Salam. Andorak satu mulai parminggota sadarion martang yang meta jumolo baga sarot tabi. Amin. Kuriana ni hanolongan mi Tuhani na marpungo dohita sadarion di joro ni Tuhata lau marsomba huhut pasangapon debata. Selamat hari Minggu manihita saluhutna. Pinuji ma debata amani Tuhata Yesus Kristus nang pasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua ginjang di bagasan Kristus ay dipilih dohita di bagasan ibana andorak seojak dopetanoon asabadia hita jala so hasurahan di adopan ni di bagasan holong ni roha atong taidehoma hamoraun ni asini rohana tapuji matuhata maredde mahita nomor 14 ayat 1 tolu. Jauh
hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tu mapalangi dohot tanoon. Amen. Say mangaranapi do magtakku topak akadolok, sian dia do ulaning ro pangurupian itu ahu, sian Jehova si topalangi dohot tanoon sambing ro pangurupian. Indang tagamon luason na tarsulandit patmu, indang tagamon nok matani si jagaho, sa jagaon ni Jehova doho sian nasa parmaraan, sa jagaon na dotodim, sa jagaon ni Jehova doho lahu ruar dohot lahu bongot, olat nion rodi saleleng-leleng na. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata sian asini rohamdo umbahen sahat hami tu tahun na imbaruon, hodo na mangaramoti hami di bagasan tahun na salpui, saya si maroham, say unang tulak hami nuaing, say dongani mahami di bagasan tahun na imbaruon, pasu-pasu hami rodi akka ulaon na dinggan, nah ulah hami marhite-hite guarmu, alay na gumodang pasu-pasu honomu hatam na badiay tu rohanami, asa gabi na imbaru rohanami, asa tarpamasuk hohami, tu banua ginjang dihasusuda ni bohal nami. Amin. Tapuji matu hatta maret demai tabu kedeta nomor 20 ayat 1-2. Tangyon hamu mapatik ni debata di minggu dong tahun baru sadarion. Imana tersurat di Yohanes 10 ayat 34. Patik naim baru do nahulean tuhamu. Naing masih haholongan hamu songon holong ni roh aku di hamu. Naing nasongoni dohot hamu masih haholongan. Atong rak mangidogogo mahita siat tuhat tadi bata. Ale Tuhan. Tapuji Tuhata maret demahita nomor 165 ayat 1-2.
Asatamahinta manjauh baga-bagana tarimo tuasani dosata. Alea manami jala debata nami nadi banua ginjang. Pargogo nasohatu dosan pardenggan bahasa doho. Jala rodi saleleng-leleng nado asini roham. Sai marparmuati maroham di hajahatot nami. Jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jot-jot dohami mardosa maradok ponho. Jala jot-jot dohu sungguli hami. Rimasmu marhite sian pangalosion nami. Dihatam ale Tuhan Jehovah. Sai unang paingot-ingot pangalosion nami. Unang alang asini roham. Sai urupi mahami ho ale Tuhan debata. Hatuan nami. Palua hami jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot Tuhan sesani dosa. Para siroha jala perdengan bahasa do Jehovah. Lambat terimas jala para siroha godang. Indang dibain tuhita hombar tu aka dosata. Jala indang dibaloson tuhita hombar tu aka ajatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna. Asini rohani Jehovah di aka nama kabiari ibana. Hasangapon madi debatana di ginjang. Amin. Tapuji Tuhatta maret demai tabuket deta nomor 610 atsada dotolu. Hatani debata turpu di minggu dung tahun baru sadarion tersurat di Jeremia 31 ayat 1 saplopat jama mereka sori. Ai songonondo hatani Jehovah marhisat miroha mahamu marsurak-surak midasi Jakob. Jala marolop-olop mahamu midai hutan ni akka bangso parbegu. Pangiar hamu ma suaramuna mamuji jala dok hamu ma sai palua ma ale Jehovah bangsom pasi-pasi ni Israel. Rodo nasida situtu huhut tumatangis dohot marhuraja. Ahu mamanogihon nasida tu aka batang aek di dalan nahornot. Dang tagamon tarsulandit nasida disi. Ai ahu gabe ama di Israel. Jala Efraim gabe anak buha bajuko.
Ainunga ditobus Jahoba Jakopi, jalanunga di palua ibana sian tangan ni nagumogo sian ibana. Jadi marlas ni roha madisi namar baju marhaliang-haliang dohot doli-doli rodi akka na tua-tua. Jadi muba maarsak nasida gabelas ni roha bahenoku. Jala apulokku manasida huhut palason dung salpu godok na disainai laun. Ima saatna martua maakana tumangihon hatani debata jalana pelsa. Amin. Tapuji Tuhatta maredde mahita nomor 724 azada.4. Tindakon maha porsial tai songon na tindakon ni dongatta saha porsial di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargugo na suatu dosan natu mo palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana itu buon ni si Maria na gabe-gabean santon di perbadia pandorang sohatuan ido Tuhata na tumaun na bernit di panguhuman misilatus nama te tarpajal do ibana di apinar silang na tuat tubanu toru na namula mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pergogo na suatu dosani disimai ibana pai mamula sogo tanoon mangumui halak mangolu do namate au porsea di tonni porbadia jala adong sada huria nabadia huria ala Kristen akan nabadia do dihasesani dosa do dihatani namandok mulak mangolu sa do dihanguluan nasra sudah. Amin. Tabege matik ting Selamat hari Minggu madita salihutna. Odolani tikting Minggu tanggal 3 Januari 2020 ada. Naparjolo tikting naung marbagas. Nungga majalo pasu-pasu parbagason ima Sigit Prihat Moko anak niamata Edi Sumarsono tubuni inata Sulastri Riastuti ruas ni Gereja Kristen Indonesia Kebayoran Baru. Dohot Horwana Deasi Ria Santi Borus Lelahi
ruas ni HKBP Resort Keramat Jati Sianui Kalibata Boruni Amata Situa Boas Todur Silalahi Tubuni Inata Rusmindo Asi Borusi Matupang Pamasumasupan di Patupa na di hari Sabtu 21 November 2020 pukul sia WIB di Gereja Kristen Indonesia Kebayoran Baru di Pasu Tuhat Tama Parsaripion Nasida. Napa 2 hon ulang tahun napa 70 hon. Nah di hari Selasa tanggal 20 Desember 2020 bohoma umur niamata Sudiakto Parningotan Situmeang marumur manasida 70 tahun Sianui Kalibata. Hobartu program ni huriat tahun 2020 songon tadda lasni rohatta pasahaton ni huria do ulos tunasida. Alai sialas ni rohani keluarga dang pola pasahaton ni huria ulos tu nasida. Tatangya koma asa toktong nasida di bagasan hahipason di nabadala di ngolu siganopari. Napatuluhon parture ni parminggu di gereja tajahama di warta jemaat na ditampilhon di Infokus. Napapato pilihan sadarion minggu tanggal 3 Januari 2020 sada di parminggu manogut Arya do Botari papungu pelia 7 dohita pelia sada A sada B tapasa mai adorang so jamita pelia tu terpusat tapasa ma dung sidung jamita songonima saha nitikting di minggu ta sadarion naso di jahahon sia jolon tajahama di harotas wartana dong ditabe horas madita. Tapuji matuhatta maredde mahita nomor 470 ayat sada doho tudukna las disomma tapapungu peliat sada adat sada B. Tapasada marohat tamartang yang mahita. Pinuji pinasanga magwarmo wali Tuhan Jehovah. Namalion hahipasot ti hami. Buhay hami sahat tubonan ni taunon. Di bagasan hahipason.
Adorak sodalani hami Tuhan, ari-ari ni tahun nami. Makirim mangido hami sa totong ramotanmu, pasu-pasuanmu. Jalamian maho di tonga-tonga ni paranguluan nami. Rohai marsoba di bakas joromon, asa totong todimi, na mga ramo tingulu nami, saur maho Tuhan. Asa marhiti todimi boy hami mga tusi hatam na nayang pasahaton ni naposon. Pinuji pinasangap magwarmo, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami martangiak kami Tuhan. Amen. Shalom. Alau dope hita pacupang di tahun 2021 amang inang tamado pasahaton nami selamat tahun baru ma di hita salihutna. Hatan itu hatta di mingguta sadarion ima nata surat di surat ni apostel Paulus tuhria Efesus ima di Efesus sada ayat 1 ayat 14 sonoma hatana pinuji ma debata aman itu hatta Jesus Kristus naung upasu-pasuhot tuhita ragam ni pasu-pasu partotion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ay dipilih dohita di bagasan ibana adorang soojak dope tanoon. Asa badia hita jala so hasurahan dia dopanai di bagasan holong ni roha. Dito dohita bahen anak na marhite-hite Jesus Kristus. Asa tu ibana mangihuton halomoan ni rohana. Asa tarpuji asini rohana na marmuliai na niasihon na tuhita di bagasan na hinaholongan nai di bagasan ibana dapat hita haluaoni binahen ni mudar nai ima hasesaan ni aka pangalaw sion mangihuton asini rohana na tarlobii nang buas niusehon na itu hita mardongan hapistaran dohot habisuhon godang. Ay dipabotohon ibana do tuhita tahi ni rohana. Nabunihian mangihuton halolomona. Naong pinahot na di bagasan dirina. Laho pasahutosa dihago nitikina madok. Pasadahon di bagasan Kristusi sa sudena. Na di banua gijang dohot na di atas tanoon. Ay di bagasan ibana do dapot partalian hita akanaong tinodo na hiyan. Marguru tutahi ni napatuluson sa sude. Mangihuton padok ni rohana. Asa tarpuji hasangapon na marhite-hite hita. Akanaong makirpiad di Kristusi. Di bagasan ibana dohot hamu ubeke hata hasitongani ima barita nauli na taringot tu haluan muna jala di bagasan ibana gabe porsea hamu laos di sahapod do tu hamu todi parbadia na pinarbaga-bagay ibana do patujolo ni arta sitianota bahen haluawan ni nahinokop nai asa tarpuji hasangapon nai. Asa tarpuji hasangapon na marhite-hite hita akanaong makiripian di Kristusi. Hamnolonga di bagasan goar ni Tuhata Jesus Kristus om maturpuk jamita di hita dukot tau baru. Nang penang bongot hita tu tahun 2020 sada lomos dope rohata di hahipason ala ni pandemi COVID-10 sion. Bohadon waeng di taonon parngoluon nami songo dia don waeng ujung ni COVID-10 siaon lam sumurut do manang lam tu godang na nanggabi korban jala di tahun nasal putahilala do masemaol madalani parngoluonon na marpangotak nang sahat tunwaeng dada holan ulaon siganu pari nang di parsaoran nang di tonga-tonga ni huriai pegodang do namuba. Dang boy
Marminggu do patupa pertangyangan lobi sia 2 bulan hita marminggu di bagas tabe. Jala moloro tu gereja bekon bajaga jarak masya nakadogan. Jala dada holalina mapakorhon do nang akaulaon tu parkarejoan na torop naung mago hagoan karejo. Nang di aka usaha pe gudang ro kada tutup. Tu aka perekonomian tapi kesejahteraan tapi sangat berpengaruh. Alai dok terpukon di kondisi apapun nata adopi di hamauloni di jamitoni dok ikon mamuji debata terpuji debata di ayat 3 nakingan di dok pinuji ma debata aman itu hatta Yesus Kristus. Di kondisi nasongoni di dok hata debata puji ma debata. Adong 3 hali naking di ayat ita ida hata puji. Mengajak kita memuji Kristus, memuji debata. Ahado uban iko pujio debata. Songo dia do hita memuji debata. Somalna di lasni roha do. Itu ha somala. Di lasni roha do bo hita memuji debata. Di hirasni roha. Jala hal na wajar doi. Hal na wajar do molo tapuji debata molo dapat akasilas ni roha misalnya molo naik pangkat molo dapat pakerjanya nakon munga selesai pasikolannya kaya nakon molo denggan nang akapadaraman hal na wajar doi. Darong na istimewa di si molo tapuji debata. Sudah do jol mamampu memuji debata di kondisi nasongoni. Semua orang memuji Tuhan ketika dia memperoleh berkat. Jadi dengar luar biasa di sini. Alaina luar biasa bila kita memuji Tuhan dalam kondisi yang sangat sulit, dalam penderitaan, dalam pergumulan. Odonanya laman nih si Paulus. Diturpukon di surat do turpukon surat Efesuson sian hurungan, sian penjara. Tongon ibana di penjara di surat turpukon tuhuria Efesus na mangadopi aka hamaolon. Na disuruh nasida manoba dewa di si. Nagodang aka pengajaran sesat. Wahado imana di kondisi suliti dang ala ni dosana dang ala na mangulaw na hajahaton dang ala na madobo ibana ubay di penjara. Alai ala mamaritahon barita na uli. Di fitnah, di asupi ibana. Imak kahalak na sumakalomohon barita na uli. Memuji debata di kondisi na songoni macamawol. Dak sudah jolo mamampu mangulahoni. Dak sudah. Alai di akahalak na umadai hamoraon ni debata. Hamoraon asini roha di debata. Songo dia pe hamaolon dia dopi bana las rohana manang habot rohana dia akan pasti mampu memuji debata. Alani gudang ado halak di partikia sonari alani akka hamaloni alani akka kesulitan di ngolu sonari. Gudang ado jol masongo na idok kondisi nitse madok orang banyak bersungut-sungut. Sangat sedikit orang memuji Tuhan. Gumodang do hita marungut-ungut siya na mamuji debata. Buasa diajak hita memuji debata di kondisi apapun. Didok na perjolo karena berkat rohani. Ala pasu-pasu partodioni. Pasu-pasu partodion kekayaan rohani bukan dalam bentuk uang tunai atau deposito bank. Dangi pasu-pasu ni partordion. Alai dok si Paulus nak kininga di son pinuji ma debata aman itu hatta Yesus Kristus nang upasu-pasuhon tu hita ragam ni pasu-pasu partordion sian banua gijang di bagasan Kristus. Berkat rohani na nilehon ni Yesus Kristus.
Dada la rohata tu si. Godangado la rohata tu berkat jasmani. Pasu-pasu perdagingon. Malah berkat rohanion pasu-pasu partordionon jod doon. Dinomor duakan. Malah ditinggalkan. Laho mangyahi pasu-pasu perdagingon berkat jasmani. Tinggal do pasu-pasu partodioni mangyahi pasu-pasu partodioni leas do godangan rohani jol matusi. Hape molo pasu-pasu perdagingoni hamang inang dang manotong dang hoti sementara doi jaladang boy buanotai taida mana masa songo dia pe morani jolma songo dia pe baga ni jabuna songon istana anggo dung mate ibada darong dibuan anggo sare tong do hola si dua lebar yate hola batang nei do idu jabu-jabuna songo dia pe godang ni mobil na songo dia pe mewah ni mobil na baik itu Alphard, Pajero dan segala macam anggo nama buan ibana tonggo ambulan yate songo dia pe tibo ni titel na godang ni titel na anggo titel terakhir ni ibana almarhum. Di son maradian ina dote. Alai pasu-pasu partodioni. Molototong tatio pi. Maria ia mahita bonota mai. Jaloota mai. Siat di bata. Dia kajolma nama cakon. Haluau na siat di bata. Dia mai do si Paulus pasu-pasu partodioni ubahin ikut tok-tok kita mamuji debata ima di doko nunga gabe anak di debata hita. Dia kita gabe anak-anak diadopsi. Dia memilih kita menjadi anaknya, bukan sekedar anak, tetapi pewaris, ahli waris. Pewaris kerajaan surga. Dakola dituduh, dakola diadopsi, dakola diangkat kita gabi anak-anak. Alai dileho do hita hak pewaris. Dipilih do hita adorang sojak do pe portibion jauh sebelumnya nunga adong hita direncana ni debata. Oma berkat rohani. Dipilih gabi anakna do pewaris. Pamilito ni dang alani hebat tak? Dang alani bisuk tak? Dang alani baga tak? Dang alani ganteng tak? Dang alani karena kita layak menjadi anak Allah. Allah holan alani asini rohani bana do kasih karunia yang merupakan inisiatif Allah. Didok di Yohanes 10:10 dada kamu memilih tahu, au do memilih kamu, bukan kamu yang memilih aku, tapi akulah yang memilih kamu. Luar biasa teh. Pasu-pasu ni partodioni. Luar biasa pemilih toni. Tarajumi do tahapor siai do nunga anak ide batahita. Atik so tarajumi do hita anak ide bataga beda hita. San persekutuan sian ulaon parsauro do debatah. Hamu ma tu sih. Marminggu mahamu lau mamu tu gerejai hamu do anak ide bata. Atik na so tarajumi do hita nang pinilit ni debata. Hape do nak kini ngani dipilih do hitam bukan karena kita layak dangalani habur jota alai karena kasih karunianya ala inisiatif ni debata. Na padua dipilih hidadang alani habadiaon alana memang kita na burju alana layak kita. Dipilih bukan karena kita kudus. Ena ramut do hita jolma berdosa. Dangaro kita nalesa dosa. Ala dipilih debata hita bukan karena kita kudus. Dang na ala lias kita saya dosa, dang ala na burju hita. Tetapi kita dipilih supaya kita hidup kudus tidak bercacat. Marhiti hita sabadia, marhiti hita dikuduskan. Iman aking idokon, marhiti mudar ni Yesusi. Sa sitong na dilayak do hita ni debatau do hita. Tak tahu hita dijulun ni debata. Allah itu Allah yang transendens yang begitu jauh mulai di perjanjian lama
Ola jonok petu ibana di tahu perjanjian ni. Tormate do. Nasokal do ibana badia. Tangal kayak kita. Allah yang transenden yang jauh. Allah roh ibana marhite Yesus Kristus. Allah yang imanen dia ada di tengah-tengah kita. Marhite mudarni Kristus si gabe badia kita. Kita dikuduskan. Asa mangolu hita di bagasan habariaon. Asa unang bercacat hita di hadapan di bata. Itu berkat rohani yang luar biasa. Mulonunga di perbadiai hita dikuduskan. Naking na perdosahian na ramukian. Roh Yesus tu pertibion. Tubuh tu barang dipinahan. Mate di hau pinarsilang. Marhite mudarnai panobusion ni dosa. Hasan ni dosa. Sekali untuk selamanya yang telah dilakukan di kayu salib. Kita menjadi kudus. Hendaklah kamu kudus. Karena aku adalah kudus nina. Ido pasu-pasu partodion. Berkat rohani luar biasa. Natajalo siya di bata. Atau rasa ojak dobe pertibion kita sudah ada dalam rencana karya keselamatan Tuhan. Asa dipilih kita gabe anakna, pewaris kerajaan surga, asa dipilih kita, asa mangulu di bagasan habadiau. Dada jual mana layak kita, jual mana berdosa do kita, naramu do kita, tapi dikuduskan, merite darahnya, merite mudarna dari rusdul gul kata. Napatoluhon dung dijalo, dung tajalo haluau ni keselamatan oleh karena kasih karunia. Dilehom matodina na imanakida isa puluturi tod di parbadia. Dung dipilit hita di parbadiai, dilehon matodina memampukan hita asa boy mangulu di bakasan habadiaon. Anggos yang hadiriot kadang boy hita mangulu di bakasan habadiaon. Alay alarong kotodi. Ala sejuk hita marsauro atani Tuhani. Mangulu mata roktoki. Nga salah ko nga merdusa ho. Isa ho naking hatan ituan songonon. Mabubak tertarlopi mata-ngata Tuhan nga merdosa. Saya sama dosaku. Tatinggal ho madusay. Molo say marsaur hita doh Tuhani. Alay molo say jojo do tatulak to dii jaladang marsaur hita do debata los mahita mangulaw dosay. Ay dangarong bipaingoton ngalaw to dii. Dangolo to dini Tuhani di mia di bagasan narotak. Dangolo. Alay mo lo hita manol soli dosata, butul hita manol soli dosata, loho do roro manam sa itu bagasa hadiriota. Ido mamampuhok kita mangulu di bagasan habariaw. Ido margogoyo kita molorope hamoloni molorope parukiloni sabora ni hamoloni ta adopi. Jala ido mamampuhok kita lama muji di batanak di bagasan hasusaan. Itu dipilih kita asa marhabariaon. Hidup tidak bercacat di hadapan Tuhan. Mula kadang majalo madai hamoraon yasin rohan debata. Dari polisi dirina asa badia dia dopan debata. Dak sudut perduru di polisi bana boha asa dipuji debatai mana jol mana badia, jol mana burju, jol mana Tuhan. Tangarong di Sion. Alai di polis marohana perbagasoni asa toktong polin dia dopan di bata. Anggo mabahen asa badia di jolma asa songona burju di jolma murah do amanginang. Jalo gudang mo jolma mangulahoni hidup kepura-puraan. Diduru di polisi bana jolma na burju jolma par minggu jolma par Tuhan. HP di bagasan na taksongoni. Jolma na mangulahon na solomon ro di bata ibana. Dang diri perdurui nanaeng sipa dengan otak. Alai roha parbagasoni. Jol mado mangida bohi. Alai yang gode bata mangida roha parbagasan. Jol mado mangida sudut luarnya. Tapi Tuhan melihat hati kita. Roha tai. Alai dang marlapatan. Mulut apa babadia dirita. Alay bohado hita totong martangi yang tutuhani mangido tod dinai asa di pargogoi hita di bagasan mangolu di bagasan habariau ni. Ima paso-paso natajalo. Tama hita mamuji di bata di partike sonari. Nakpe maul ta adopi. Nakpe nang mati natahawlong yalani kopi sa pulusiyaw. Nakpe nang mago aka ulaon. Nakpe sadong aka utung isian aka pangomuan sian aka nataula. Sian aka partiga-tigaan, sian aka usaha.
Alap sartok kita do portibio. Makirim do kita ningulu suguti. Di situ kita ubah kon mampu kita marlas ni roha. Mula mampu marlas ni roha berarti toktong ibana marpos ni roha tu de batah nak pe roha moloni. Na parjolo naking idok dipilih kita gabe anak na gabe panen pewaris. Dipilih kita asa gabe badia di parbadiai mulai Kristus. Di lehon todina na papato na parpudi. Dipilih kita akahala nang majalo pasu-pasu partodioni. Ikon gabe pasu-pasu tudungan na humalia. Ikon gabe pasu-pasu mahita tu akadongata tu keluargata. Tu lingkungata. Di dia pehita maringana. Nalongan adong ada ilustrasi lama nutup jami tahun. Adong ma sahalak ama na dibuat suru-suruan marnida para singan ni pesta ujuan na pinatupan ni depata dohot pesta ujuan na pinatupan ni jolma di Portibion. Uju dibuat suru-suruan ni ibana tu sada ruangan longang marohana di ide ibana di ruangan ni adong meja na masegajang jala digijang ni mejai gok si panganon jala torop jolma na makalyangi mejai ima jolma na yang marsi panganon ni alay longang marohana buasa aka jolma nahurang sehat idaon hira na somangan na sida hapego si panganon di jolona ninna rohana ternyata di ide ibana ma na diikat do hape tangan na diikat tangan na sida salhut na gabedang boy na sida marsi panganon dungi di patorang suru-suruan ima idok Oma gobaran ni halak na menganggap holan si pangano do pasu-pasu ni debata. Ujung na holan manariho dirina sa diri. Gabedang rapotan na sida. Daksa dileleng nari dibuat muse suruh-suruh nomma amatau muse tu sada ruangan na totok sarupa pemandanganna adong meja nama segajang jala gok si panganon digijang ni mejai jala dihaliangi akajolma nanang warsi panganon alai heran ma amatai di debana jolmai hipas-hipas sehat-sehat mok-mokan idaon alai diikat do tanganna sarupa sokona perjol nakingani alai buasa boy nasida marsi panganon dung di ida matai di panot noti di ida ibana makajolo mana makal yang imejai nang pe di ikat tangan na alai boy do mangan nasida ala nasada manulangi nasadanari gaberap dapotan si panganon nasida dung di patorang suru-sura nima on ma akajolma na mangida do na madai dengan basa ni debata dakolan sebatas si panganon di ida ala di ida pasu-pasu na siya debatai marhite na marpanarihon tu akadongan na asarap dapotan haluaon dadaholan na madapot si panganon ni ujung agaberak marlas ni roha na sida mamuzi madok moleate itu debata. Godang do pejol mamang inang na somadai hamorao ni partodio na siat debata. Mulidok aha do bedata do akadongata na saugamu do tita. Anggo pasu-pasu ni pardagingon rak majalo do hita. Adonggo siya na sida na gabi pemikir aka ahli namora pejabat adonggo naksakitay. Beda na dang di nasida pasu-pasu partodio ni. Dang di tada nasida haluan nasia Tuhan Yesusi. Harap di pasu-pasu di batado si Ishak do si Ismail. Beda ni si Ismail do si Ishak. Dang di ibana
pasu-pasu partodioni, berkat rohani, hanya berkat jasmani. Alai di hita di batado berkat jasmani dan berkat rohani. Di sido hita patut memuji di bata. Dakta botodo pe amanginang na masa 7-anon. Alai kota tiup dan yakin, pasti, percaya. Dang masohot asin rohani di bata. Nunga dihita hamuraon ne, nunga dihita pasu-pasu partodioni. Dak ya ditinggal hot de bata pewaris anakna dak ya. Menutup pesipata tahilala dau ibana syakita. Dang na ditinggal hot. Dia cuma mau mendewasakan iman kita. Jadi melorope hama oloni ta adopi pargoni Tuhan idohita. Iko gomos tatio. Jadi tabahe ngolu taon nakpe sulit maul ngolu taon. Tabahe tong ngolu taon iko gabe pasu-pasu tu dongata. Asal sulit taruli. Gabe pasu-pasu dada holon malem materi. Menyemangati patuduh hodalan tu nasida. Boha asa taruli dilas ni roha disima di ida ibana. Holong ni roha ni debatana dong di hita. Di paborah tatan di debatama hita di bagasa tikyon asa gabe pasu-pasu ta humaliang ta. Yakin dan pasti. Ramotan itu Tuhan ido hita madala ngulu taon. Songoni pangaramotion iti kinang salpu songoni do pangaramotion nang nuai. Ido pos ni rohata. Alani unang masohot hita mamuji di bata. Ido pa ido di sana Tesalonikai. Bersukacitalah dalam segala hal. Marlas ni roha maamu di saluhutna. Marlas ni rohai dada holan. Ditiki cupang silas ni roha. Dengan akapacamotan dakolani. Alai malas ni roha dalam segala hal ngado hoti di nang aka di hamoloni. Buhado bahenon malas ni roha omma nedokona. Karena Tuhan telah memberikan berkat rohani. Karena Tuhan telah memberikan kehidupan yang kekal. Alarang di portibion ujung ningoluta. Tapi surga yang kekal. Pewaris do hita. Di hita do harajaon bodo kicangi. Margo ko mahita manginang. Di pasu-pasu Tuhan mahita. Nunga dilihat todina. Laho marguguyok kita mangaramoti kita. Amin. Martangiang mahita. Tuhan moleate madihatam na kubiki hami. Tamahami totong mamuji pasangapon ng kuwar muna badiay molotuk pemasa akahamaolo di ngulunami ala nunga dileko pasu-pasu partodio di ngulunami nunga diangkat todiay ko hami gabi anakmu. Tamahami muji ho ali Jehovah. Nang tanggalon nami aka ungutungu siyang perngulun nami alay tamahay mamuji pasangapon ng warong nabadiay. Sa pemahatami turuhan ang pikiran nami. Tod di mi mamanungunugu paingotok kami ujugali hami Tuhan. Ramoti mahami sa luhu na nang ruas ni Huriam madala ni tahun 2021 daon. Takuboto hami Tuhan ana masa 7-anon. Ala janji na pasti dileko Tuhami. Sai ramotakku doho rasi rasaro ajal ni hasyangano. Ido hapor syahami Tuhan. Ramotamu dohami tugu-tuguomu dohami. Parkugoyak ka ruas ni Huriam na mga rupiak kahamaolon, parokilo. Patuk salut narikoti, leonomu dong nang pasu-pasu pardagingon. Masa di ida hinabalkan niya sinirhab, tarpatu pahoro saluhut na masa di ngurunami. Mulai tema Tuhan, dilas di roha nami di tikyon, di nalekota ba umur di amanami, amang sudiakto parningotan situmeang, konop umur na sida 70 tahun. San asin roham do di jalo da sida. Sahapo mapasu-pasu mitu amanami, leonomu haipason, dohot las ni roha lani pasu-pasu partodioni, makirim ibana di asin roham, basa-basa nang pasu-pasu di akka keluarga nang akka pinoparna. Paema ngulin amanami ngulu si partangiang, naman ada asin roham menangyak kon Huriam keluarga nang saluhut na masa di Portibio. Pasu-pasu mama nami Tuhan. Nang songoni hupasatami Tuhan tuho. Ruas ni Huriam di bagasan parsahiton. Nadong dibagas nang nadong di rumah sakit. Ima manampi marpaung aldil nagasaon situng morang arga situng morang C tambunan nyonya pangaribuan boru samosir M marpun RS pardede nyonya si marmata boru si halo nyonya si pahutar boru si burian situa R si torus nyonya si rait boru si torus nyonya si nabutar boru si marmata nyonya si han boru tapu bolon R manurung situa ha pasaribu situa ha si matupang situa STR si regar Yuliana boru si tohang
Frederick Samosir, M. Samosir, Nyonya Samosir boru Pasaribu, Situa B. Sidauru, Nyonya SBP Siregar boru Sihaan, Haris Siregar, S. Sitorus, Nyonya Simamora boru Pasaribu, A. Simamora, Jansen Hutagalu, Situa Nyonya Sormin boru Marbon, Johnny Sirait, Jeffrey Sirait, TN Sitorus, M. Sitorus, Numongga Hasibuan, B. Sibarani, Nyonya Manurung boru Silitonga, Nyonya Hutagalung boru Simanungkalit, Nyonya Sitomeyang boru Sidabutar, Nyonya Simanjuntak boru Sihaan, Nyonya Nenggolan boru Turnip, Nyonya Turnip boru Sialoho, Nyonya Manalu boru Gultong, Nyonya Panggabean boru Hutagalung, Nyonya G. Pardosi boru Nenggolan, Nyonya Tinambunan boru Simamora, MHT Hutagaul, Nyonya Sitorus boru Siagian, Bonito Simangunsong, Nyonya Hasitorus boru Manurung, Sahat Lumbanggaul, Vanda Monica Sari boru Sitompul, Rahel Lumbanggaul, Ripka Lumbanggaul, Florentina boru Siregar, DJ Situmorang, Nyonya Situmorang boru Sihombing, Nyonya Besia Haan boru Manulang, Indra Sihaan, Anika boru Simamora, Devi boru Simamora, Nyonya Simamora boru Sihombing, Sintua Nyonya Batubara boru Panjaitan, Renhat Sirait, Julian Trianingsi boru Pardede, Nyonya Sirait boru Sitorus, Nyonya Sirait boru Sinambela, Julita Magdalena boru Simanjuntak. Topat manasida Tuhan ganup marsada-sada, nang adong di bagas nang di rumah sakit, sahapon ma tanganmu na badiyai asa tanggal para sahito ni dang dilal na sida pasu-pasu ubat na pinangan na sida ali Tuhan perhitianmu may lamang alayon na hamalumon papostro na sida di asido tolong ni Roham leon hahipaso di keluarga na marawat dot gogo ni asat koy batuk saluhut na rikoti na sida Tuhan dak kurang na sida ala ni akapar sahito ni tangi honom do Tuhan tangyang nami ay holo di bata pargogo na suatu dosa tar patu pahoro sa luhuk na namasa akan narikot ting ulo namin. Tuhan Yesus Kristus upasata ay matuho panggonggong mini bangso nami. Asa humalon habisiu kondo gogo na siya koy. Marbisuk iba na mga leon kesejahteraan di masyarakat. Do manangani hamaolon na masa di tonga-tonga namin. Nakay pesa luhuk na Tuhan. Ramotan mo mahami. Jala toktong ramotan mo pargogwam mo. Paporhat maruas ni Huriam mulak tu bagas na si Dabe di bagasan pasu-pasu na siya koy mulak manasida di bagasan las ni Roha na siya ko ali Jehovah pinusi pinasanga magwar marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami martangya kami Tuhan. Amen. Marete mahita laos tapasaha ma peleata.
pasahat ma pelanon tuado pani debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di bonagi jang hodo haro ani saluhut sile hole na denggan dot nasa ulibasa na maliutus. Upasat hami masyan na nilahon mitu hami pilihan nami tuho say jalo mai gabi wap na hucus di jolom pasu mai jala ramoti asa hoparhasia kami pilihanon pati puluhon hara jaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite todim asalam huta dahami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok moliate tuho marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomon ni roham di Banua tungaun songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasa dame jalata jalo pasu-pasu sia Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahita. Di sodako Tuhan de bata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan de bata mabohina tuhita. Jala di pasaorhon ma damena tuton ditabi. Shalom, selamat hari Minggu Madihita Manginang, Tuhan Yesus memberkati. Pasu-pasu pengasah